No day, okay. Come, H Sa up west, H up west, Dismounted lang, H up west. dismounted. Southwest yung HR niya na. Dismounted. Dead yata ako. Food up, OC. Hindi din dismount yun. Wag yung dismount yun, wag yung dismount yun. Alam nung ano yun, death tank. Wag yung dismount yung death tank, wag yung dismount yung just brawl. Kiss and doubles lang. Ito, everything on me in 3, 2, 1. Brawl, dropping Judy ako, Heals on the front, spread lang. Spread northeast. Spread northeast lang. Sige, kiss and doubles lang. Drop everything on me in 3, 2, 1. Drop everything on me. Big. Ubus. Gago, ubus. Run them over. Spots. Running na. Yeah, they're running away. Yeah. Wag niyo paalisin to. Mamatay ay sa likod. Mamatay ako. Heal on spell. Heal on the back. Backline. Everyone, DPS. On me in 3, 2, 1. Nice one. Wala pang pa sila. Yeah, di na papalisin to. Di na alis sa mga to. Ang ina mo, Dropping Judy ako. Kill this guy. Go. Sustain nyo. Nice one. Nice. Sorry po sa mga namatay. Matay si Juan, buhay yung gamit niya. Sira lang yung ano. Yung or. Alox. Gago, na mga galaw. May pangit. Sayang. Sino may pickaxe? Pengi ako pickaxe. Meron ako, Max. Ito, Mac. Ito, abalon yan. Sa akin. Tumatakbo. Ito may loot to. Asan ka ba? Patay nyo kayo yung skull mark. Putangin na basag. Oo, okay na yan. Dami gumanga. Uy, lootin nyo. Saan na yung mga loot? Dismount ka, Takiro. Basag eh. Basag to, basag. Hindi ko mapukpok.